Oh, aduh. Tuh orang siapa ya? Kok mirip gua? Halo. Halo. Salah gua. Selamat malam. Ya. Salah. Udah berapa jam ini di sini? Wah, iya. Selamat siang, Bos. Sampai deh. Waalaikumsalam. Buset, selamat siang. Masih hak milik Pak Bos ini. Lah Masih iya, lu kayak ini gini. masih dari mama ini sayang, Wah, moyang iya. saya. Aduh. Halo. Tidur dulu ah. Itu orang mirip siapa ya? Iya. Halo Pak, ada lagi. Kerjaan gua ronda mulu dah ah. Ya. Berat banget ini. Dia jatuh. Kalau jatuh sih. Halo. Selamat malam, Bapak Polisi. Selamat malam. Lah, ini dia. Orangnya. Salam. Nunggu. Kayaknya udah bener dia. Nunggu. Ngapain? Itu siapa ya? Orang. Oh, itu siapa ya? Orang. Hah? Itu orang. Oh, itu orang ya? Siapa? Iya. Aduh, tai. Iya. 3, 2, 1, main. Itu orang siapa ya? Anjing. Iya. Iya. Itu orang siapa ya? Ya. Iya. Wah, Subuh, Ya. subuh. 3, 2, 1, main. itu siapa ya? Orang. Udah ya. Ya, turun ya. Turun ya. Turun. Turunin gua, buset. Tiga. Pulang. Diem bae di sini. Lontong. Bukan, Pak. Pak Budi, jadi bagaimana? Udah dia orangnya mau ngapain? Lu Pak Budi lagi ngakunya lupa. 3, 2, Ini 1. nyelip cabe lagi. Maaf, Pak. 3, 2, 1. Maaf, Pak. 3, 2, 1. Maaf, Pak. Oh. 3, 2, 1, main. Masa jadi tukar tempat? Iya. Jelasin ya. Brengsek. Dia mobil gua gede banget nih emang nyangkut. Saya nggak nyanggup, Pak. Saya ngundurin diri aja. Ngomong. Lu tanya. 3, 2, 1, main. Kan Lu masuk sini, Cok. Iya. ngomong banget lu. Lupa kita. Gajinya juga gede. Pasti cukup buat 7 turunan. Untuk ngomong, hei. Saya ngundurin diri aja. Kalian? Kalau saya siap. 3, 2, 1, main. Macet di sono. Ada sekolah lewat. Cut. Mata lu tutup. Bos, duit hilang semua, Bos. Nah, kok bisa? Tadi ditinggal ke toilet nitip sama Momo. Terus Waduh. Momonya nggak ada. Ya udah sekarang kita lapor polisi aja langsung yuk. Ayo. Dulu berebut kan ini kalau cerita. Allah Allah. Nyangkut. Nyangkut. Ayo sama. Bos, bos. Bos ambil bos. Dadah, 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 dadah.